Aini bagwi norok je jaga phano tongthung, o mic khorok sai tongnai, norok jotono yang bwskango phaibai di. Hambai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. BJP IPFT CPM yakarwi phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP IPFT CPM yakarwi phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. O chwng kaisa joining panda, o joining panda o phai manjak phaikha chini Bisramganj sub zonal chairman borom gwnang Suron tai Sodor Golaghati ni block president Doctor Pardesh, chini TWF ni district ni borok ni president bukhuk Rina, secretary Sormila phaijak, tai block ni president TWF ni bukhuk Papia, tai YTF ni block ni working president Sohodev tini chini logi tongo o joining panda. Tini oro kwbangma bodol ni 37 omo hai rok wngkha family ni 107 voter chini Tipra Motha o joining khai phaikha, tai borok tini hom dodong khe tini oro borokni khakchangma phunukha, tai ang borokno lamsogo tini bwskangni chini Maharaj ni naharmungo chwng bai pal baksa khe himnani bagwi. Tari Bikram ayugo thangkha, aro thangma jaga jaga hamya borok bagwi ang hamya. Nwng bo party no yakarwi phaimani? Ang khlaima khe CPM bo khlai kha. Agi o CPM khaimani? Hwnkhe ar pore abo khaikha hwnkhe chwng BJP khai abo khaini tongmani tongo. Lama hamya nugwi ang tabo aro rajano hamjagwi tabo rajani thani chwng. Swngna muchungo CPM je party tongmani bo hai hamyano nugwi nwng tini omo hai hamya hinwi sakha, boni kisa khuk khe. Hamya tongya hwnkhe ba borok party swlai thangkha hwnkhe ba chwngno thangnani bagwi ma tongkha, aboni bagwi haikhe ma tongkha. Hwnkhe nwng nono kebo dagi sui, dum saui, jobordosti omo hai rok khe nono kebo da sigi sogo khai kwrwi, tabo abo sokoino to chwng kunu jaga phano hwnjakmani kwrwi. Maharaj no khe hamjagwi nwng phaimani? Maharaj. Bo haino.